dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima ken agtalna kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Tinaturad nga utot. Nabayagen nga agnanaed, iti nasipnget as sirok, iti dakkel abalay, dagiti agkayem nga utot, adatom ken cherry. Ditoy da anayanak, ken ditoy da meten adimmakkel. Ti lola da timangpakpakan kadakwada. Saan da ngamin amabalin ti rumwar, tasigon iti lola da, napeggad para kadagiti ubing nga utot ti rumwar. Ngem arapa apda ti makarwar. Iti maysa nga aldaw, ket Jabang mangag ko. Nagmayat atanggan. Kasla kayat ko tagsala. Piyesta ngamin, iswakas day tiyo ni Jerwar. Naragsak tunggal piyesta. Ado ti mabuyay di plaza. Ado ti makan. Tami na tattao agsagana. Kayat ko day ta. Kayat mo, Wala. no kasta, rumwarta. Sige, intan. Kapanan nyo? Ni Lola, si Mang Batan. Lola, Adon, insangpat ko amakan. Tamadama ti piyesta. Isungaw may kayon, napagsasanguan tayo. Lola, kayat mi kumamat ti maban agbuyay ti piyesta. Un Lola, naragsak ngamin kanon o piyesta. Ay, delikado ita apanawan. Ti rumwar. Taapay, Lola. Nakabolos ti buldog. Kan ni mew-mew. Atarakan yakin ko kwari ti balay. No makita na kayo, sigurado, pagtindulungan na kayo at diliwan. Nakaputbutang matgayam. Ito'y talangan, Cherry. Kunagkan, saan na ka makamatan? Tanabuntok ka tumaray. Iwan nga ron, Tom. Nagpartag ka tumaray nga mitisyak. Cherry, ano day day? Taol ti aso dayjay. Aso, San kakadipay anak kakita iti aso? saan pa'y? Ha? Anyamit day day? Miyaw ti pusa dayjay. Pusa, saan ka din agpada ti pusa kan aso? San ti aso naunget. Ngam naunget ni pusa kada tayo nga utot. Isu ka di jay bagbagan ni Lola. Anas ka naliklikan. Wen, Tom. Tsak pa'y da nakikita. Tsak mo na niya tilangada, Jerry. Sige, bayam. Tay pasyar kanto inton maminsan di darwar. Agungot ni Lola. San tangamin nga ibagbagaa. Ay, nagsaryan ka man dita. Ataol. Kayat ko ti maturon. Taol ka man, ataol. Meow. Anya ko makibibiyang mo, no kayat ko tiyang taon. Makamangwang ka. Imbag ko ma, nuwawanak dito'y abay mo. Tauray at taul ka. Aging ka, iti kayat mo. Ang taula ka, tapno may nakikan iti kanak jay among ta. Apay ngamin, at imo orayan ngay kan nakaiti kanam. Meow. Jakon makauray, mabisin akon. Nakatitilog Wow. ka talaga. Nagpintas kaya matalaga ti terwar, Jerry. Talaga kaya madakkel ti balay. Apag nanaydan tayo. Umay ka, Tom.
Ta sumreg ta ti tanakkel a balay. Sige. Agin inayad ta. Kawayatan nga mas asidag ta. Abay. Ha! Nakabulos ni Bulldog. Iso na ita jay aso amang mangagtangag tataol. Kasta gayam tilang ati aso. Saan ka ngagpagpakita? Takamatan na ka dayta. Anya. Kat no makamatan na ka. Kanan na ka. Makapanervyos man. Agawid tan. Ang mga nusimang putin ni Lola ta. Kat birbirukin na tan. Intang arodan. Jerry. Anya dito na sabat ta. Pusa dayta. Atan ka na! Aglisi ka tom. Kanan na ka dayta. Umay ka. Umaray ta. Sumrag ta ni di basit kabot. Darasem ka. O anya, natiliw mo dagiti doang utot. Simrat na dito abot abasit. Yak makastrap dito ay. Meow! Nalalaing damat ngam sika. Idin to taatayo amas dakkel kang isudaw. Agtal na ka. Matiliw kunto matlang ida. Meow! Manipo dita. Agbantaya kun dito'y abot. Amo, adito'y tomat lang tipagnaan ta. Aromwan. Meow! Napnapanan nyo ay atarakan ko. Itay kayo pa'y abirbirukan. Sige, Bulldog. Mangan kan. Oh, si kamot meow-meow. Agpada kayo mo't ka ni Bulldog. Abi manaw. Oh, ato'y ti ka na. Meow-meow. Nasursuro yung mo't ti pumanaw dito'y balay. Sapay ado dagiti na usam nga agpulutan iti aso kan pusa di ta kaaruba. Ay, anya nga tayo ti rumbeng aramidag kada kayo. Amukon. Amukon ti rumbeng aramidag kada kayo adwa. Jerry, apo ko, ayan niya. Jerry, ni Lola, si Mang Patan. Inta sabten. Sigurado nga daw man ang tinala na makan. Napnapanan niyo adwa. Nagayayam kami, Lola. Ay, pasensya kayon. Tabasit laang. Tinaalak akan ninyo. Tadyak makabagkat iti ado. Jak unay makapagna. Sumron siya, terayumak. No kasta. Agina na kayon, Lola. Wan, apok. Da kayon ti makamo di tain nyawid ko amakan. Tagi na naak pa'y nga ron. Tom, pagkatan ni Lola ta. Adon ti sakit na. Kaasimet. Iswanats kin asursurwan tantiag trabaho. Uping tapay laang. San tapay akabalan tag trabaho. Mabalin tantiag trabaho, Tom. Nakabutbutang terumwar, Jerry. Nasken ano makil ka naturad. Kaskan ka. Uwan awan iti puli tayo titakrot. Tandaan am dayta. Agtataol man ang titakal nga aso. Rumwarta, Tom. Nasken na makabirok ta iti ado ataraon. Uray no agtataol, titakal nga aso. Umay kagit din. Saan ka ngagbutbuteng? Agpakada tapay akin ni Lola. Tapnam mo na ti papananta. Lola, agpakada kami kinitom. Sa dino ti papanan niyo, apo. Ijairwar, Lola. Mapan kami agbirok iti makan. Inton agim bagak. Syakton terumwar. Ngagsapul iti kanan tayo. Da kami, Lola. Nasken na palubusan da kami arumwar. Di kay madanagan. Agan-anad kami kinitom.
Sige, apo. Aganad kayo nga ron. Magraksak ni Terwar, Jerry. Wud, tamadama ti pista. Umay ka. Jerry, tidakkel nga aso. Di ka madanagan, Tom. Nakaturog ni Bulldog. Kan, nakabaod. Aywan, nakabaot kayam. Dito iti pagnaanta, Tom. Jerry, tidakkel a pusa. Nakaringin kitaan na ta. Saan kayo ang makalabas ditoy? Kanunatan samad tan, Jerry. Di mo ka di makita, Tom. Nakakulong day tapusan eh. Ay. Aywan gaya man niya. Iso nga umay ka, Tom. Labsan talat taidan. Bye-bye, Mew Mew. Sa anak mo't ka marumbong ngagbutin. Tanakabaon ni Bulldog. Kat nakakulong ba't ni Mew Mew. Nakita mo ka di, dagiti limabas. Mew mew. Wow. Wan, Bulldog. Dagiti duwang nga utot. Dagiti limabas. Meow. Nagpartakda ating maray. Sayang, siya kumati nakatiliw kadakwada. At ako mapangaldawakon. Kasano ang matiliw mo? Kat nakabaod ka mat. Meow. Wan nga rod. Sayang. Saan mo napilitan ang makaruk at Bulldog? Ang pampanog kalaang. Meow. Sayang nga talaga. No sa anak kuma anak akulong. Siya kuma ti makatiliw kadakwada. Kat ada merienda. Apay aya nakatagtagari kayo atarakan. Si ka Bulldog. Apay asaan ka sumardang ataol-ataol? Anya aya ti tataulam. Kat si kamat Meow Meow. Meow ka lang, Meow. Hoy, gapoy ti kasta nga arami jo adwa. Si ka Bulldog. Saan kon nga ikatanday tatali di tatangad mo? Kat si kamat Meow Meow. Ditakan kulungan. Aginggat sumardeng ka nga agngingyaw. Nangmayat kaya mo talaga di ti pistaan, Jerry. Nagado ti tao. Nakadubay ti mabuya. Agan nagtalaang, Tom. Aglisi ka no da masabat ta tao. Tamangan no mabaddakan data. Makapapisin di masayop ko. At daglot-loto ijay. Mapantay ijay. Sige, mabanta, Jerry. Agawid tayo ton mapusog ta. Iyalaan ta matitikanin ni Lola. Una, sigurado nga ado ti mayawid ta amakan ita. Gapo iti kinatured da Jerry ken Tom nakapasyarda iti piyastaan ken nakaala da pay iti adu amakan. Kanayonen ti irorwarda tapno agsapul da iti taronda. Ngamket di kasta unay ti panagan-an nadda. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kayat kuman nga ipalagip. Dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo. Aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal?
No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met, iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.